¿Qué tal? Mi nombre es Ricardo Sánchez Arroyo. Voy a realizar el qualifier de Tropical WODA Fest. Voy a realizar el WOD 2A y 2B. El WOD 2A consiste en realizar 80 toes to bar. Traigo las calleras y de ahí voy a utilizar lo que es mi rack para hacer los toes to bar. Voy a trabajar mi barra a 20. Ahí está. Mis discos a 35 y del otro lado igual. No sé si se alcanza a ver la luz. Y los discos no sé si se alcanzan a ver. O los muevo un poquito 35, más. ahí está. Y del otro lado 35. Una vez finalizado lo que es los 8 minutos, voy a trabajar con mis discos para el 2B, 10, 10, 15, 11, bueno, 25 libras, 5, 2 de 2,5, 2 de 45 y del otro lado lo mismo, 2 de 45, 5, 2 de medio, 25, 15 y 2 de 10. Al igual mis tenis de halterofilia y mi faja con rodilleras. Nivel intermedio. Nivel intermedio, categoría intermedia, exactamente. ¿Listo? Voy a ver. Quince. Cinco. 12. 17. Venga. Bien, bien, bien. 11. 11. Venga. 12.
3 minutos. Sí. 12. Venga, 30. Venga. 30, venga. 30 más. Para las 80. Once. 5, sí. Diez. Venga. Tienes tiempo. 9, ¿verdad? Faltan 9. Te faltan 9. Cuatro, 5, 6, 6. 7, 9. Ya llegaste a las 80. Lo lograste en 6 minutos 43. ¿Va a subir a 45 libras? 55 ya creo. 45, 35, Ujú. 10. Diez. 20 segundos para los 8 minutos.
Ya empezaron los 6 minutos del 2B. El 2B. Llevas 30 segundos. Vas. 1, 2, 3. ¿10 libras más? ¿10 libras más de cada lado? Uno, 2, 3. Quitas 20 y subes a 25. Venga, venga. Sale. Y sale, son 3. 1, 2, 3. Venga. Quitas 25. Subes 35. Subes 35. Venga, llevas buen peso. Son 3, ¿eh? 1, 2, 3. 5 libras. 5 libras. Queda 1 minuto y medio. Venga. 3 en 1 minuto. 1, 2. Venga. Relaja. 3.
Huevo. Una de 2.5. Otra de 2.5. Nos quedan 30 segundos. Así, 30 segundos. No. Tiempo. Tiempo. ¿Este no contó? Ese no contó. El contó fue 5, 5 libras. 35 35 libras. y 45. Y 45 libras. Ahí está. Le quito el medio. Ese no. 5, Sí, 5. 35. 35 libras. El último 45.